Dobro večer svima. Dobro večer. Ja ne znam, jel se čujem? Jel me dobro čujete sada? Sada? To je to. Ovako, ja vas lijepo pozdravljam večeras. Hvala vam svima što ste došli. Jako sam sretna što prisustvujem ovom skupu i ovoj javnoj raspravi. Drago mi je da ste došli u ovolikom broju. Htjela bih da započnemo ovaj skup tako što bi pročitala pravila plenuma, a onda ako imate neke prijedloge na vrijeme, na neku stavku, malo mi je neugodno jer prvi put govorim pred ovolikim brojem ljudi. Hvala. Ovako, ja ću pročitati neka pravila osnovna što je to plenum, a vi poslije otvaram diskusiju ako želite uspostaviti neka interna pravila našeg plenuma. Ovako, što je to plenum? Plenum je skupština svih članova neke grupe. To je javni prostor za raspravu, bez zabrana i bez hijerarhije učesnika na kojem se donose odluke. Znači, plenum ima određenu strukturu rada. Zašto plenum? Zato što je plenum otvoren za sve. Može se čuti svačiji glas. Znači, svatko ima pravo glasa i ima pravo na sudjelovanje. To je prostor bez neke zabrane i pripada svima. Kako radi plenum? Svi koji to žele učestvuju. Jedna osoba stoji naravno iza jednog glasa i poštuje se redoslijed dijaloga. Ko može učestvovati u plenumu i ko može donositi odluke? Kogod se osjeća pozvanim ili osjeća potrebu da učestvuje, to može bez ikakvih prepreka. Uz to naravno da poštuje pravila ponašanja koja učesnici uspostave na početku plenumske sjednice. Odluke na plenumu odnose se i donose svi učesnici po principu većinske odluke. Učesnici glasuju za ili protiv. Opcija suzdržano se ne primjenjuje na plenumu zbog toga što otežava proces donošenja same odluke, jer po pravilu se pretpostavlja da su učesnici upoznati sa problematikom date sjednice. Ukoliko to nije slučaj, moderatori na početku svake sjednice ukratko rekapituliraju zaključke sa prethodne sjednice i trenutne točke dnevnog reda sa kratkim obavještenjem. Ko prevodi plenum? Na plenumu nema vođa. Dakle, na sjednicama se biraju moderatori. U ovom slučaju danas, evo primjer, ja sam izabrana za moderatora. Zovem se Ramajana Pehar i voljela bih evo da večeras odlučimo svi zajedno, evo to je neka promjena koju bi ja sama htjela, da odlučimo svi zajedno tko će biti sljedeći moderator. Evo to bih voljela. Dakle, nema vođa i biraju se moderatori koji će upravljati diskusiju i određivati koliko se vremena daje govornicima, koji je redoslijed točaka dnevnog reda. Moderatori, prepoznajte se, imaju pravo da upozore učesnike u tome da je rasprava skrenula sa glavne teme i da se vrate na prvobitnu temu. Ovo se čini zbog uštede vremena. Znači, u plenumu ne postoje funkcije. Ukoliko bude potrebe da netko istupi u javnost i da neku izjavu, intervju ili slično, osobe
mogu predložiti sami sebe uz pristanak plenuma ili da plenum predloži nekoga za taj rad. Moderatori za narednu sjednicu se biraju na kraju svake sjednice. Evo. I još kako se to donose odluke na plenumu. Znači glasa se za ili protiv, to smo već prije rekli. Odluka se donosi većinskom osnovom. Što to znači? Više od 50% glasova za. Znači ukoliko ne dođe do konsenzusa, to jest ukoliko je broj glasova za i protiv jednak, učesnici iznalaze kompromis koji neće sigurno zadovoljiti svakoga u potpunosti, ali će donijeti najbolje moguće rješenje u datoj situaciji za datu problematiku. Ovo jeste ogromna prednost glasanja bez suzdržanih glasova jer će odluka uvijek postojati, a ne nestati samo u diskusiji kako je to često slučaj u parlamentarnom obliku donošenja odluka. Da li bi bilo u redu sada donijeti neke odluke što se tiče vremena govorenja učesnika? Već smo prije rekli da se ograniče govornici, ljudi koji žele nešto reći, na nekih 5 minuta. Da li mislite da je to premalo ili previše vremena? Onda ja bih molila da uđe u zapisnik. Što? Da li je dovoljno 3 minute? Možemo glasati za ili protiv? Znači 5 minuta. Evo recite vi, izvolite. Ja sam jučer štopao vrijeme. Nikome nije trebalo više od 5 minuta, bilo je govornika koji su svojih 5 minuta kvalitetno iskoristili. Dakle, trebalo bi da ostanemo na ovih 5 minuta. Da li prihvaćamo svi? Molim, neka uđe u zapisnik onda to vrijeme od 5 minuta. Dobro. A sada bih pozvala Feđu iz inicijalnog odbora da pročita zaključke zahtjeva jučerašnjih i da se osvrne na njih. Evo, izvolite. Dobro večer. Oni koji su bili sinoć ovdje znaju otprilike koje smo zahtjeve usvojili. Fajić Feđa, član KO plenuma Mosta. Znači oni koji su sinoć bili ovdje znaju otprilike koji su to zahtjevi koje smo sinoć usvojili. Ja ću ih ponovo pročitati. Nadam se da ćemo raspraviti o svakom od njih i da ćete vi iznijeti svoje viđenje rješenja kako da dođemo, kako da riješimo ova naša pitanja. Mislim da je to najvažnije što možemo da uradimo večeras, ako se slažete. Znači prvi zahtjev koji smo sinoć usvojili bila je smjena vlade HNK, HNŽ. Drugi je bio ukidanje financiranja političkih stranaka iz proračuna. Treći zahtjev, revizija privatizacije. Četvrti zahtjev je bio utvrđivanje porijekla imovine. Peti zahtjev, usvajanje zakona o oduzimanju zakonito stečene imovine na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Sljedeći zahtjev koji je važan također za nas, za naš grad, naš kanton, županiju je izmjena izbornog zakona, donošenje novog statuta grada Mostara i raspisivanje lokalnih izbora. Sljedeće, ukidanje paušala i beneficija političara i usklađivanje njihovih plata sa prosječnim radničkim platama. Dalje, znači, formiranje odbora za normalizaciju stanja grada u Mostaru, to nam je vrlo potrebno, ja mislim, jer svađaju nas već 20 godina. Donošenje zakona o socijalnoj zaštiti civilnih žrtava rata i porodilja sa djecom na nivou HNK, HNŽ.
Još jedan vrlo važan zaključak od sinoć je ukidanje zastare na krivična djela ratnog profiterstva i posthumne privatizacije. Ja mislim da Denis već ima spreman tu za neku, a molio bih sve vas da se što aktivnije večeras uključite jer rješenja za ove probleme nam stvarno trebaju. Hvala vam. Pozdrav svima. Ja imam nekoliko opet konkretnih zahtjeva za koje bih volio da poslije glasamo, da sad uđu u zapisnik i još par stvari što bih želio reći. Znači prvo da se predstavim, ja sam Denis Drljević, student. Znači prvo jedan zahtjev, mislim da bi bilo ispravno da tražimo službenu izjavu MUP-a HNK o njihovom stavu naspram ovih mirnih građanskih socijalnih protesta u Mostaru. Tražimo objašnjenje bezrazložnog hapšenja prosvjednika protestanata te izjašnjenje o tome da li će se ubuduće upotrebljavati sila i različiti oblici pritiska protiv mirnih i nenasilnih demonstranata. Drugi prijedlog, tražimo socijalnu zaštitu, ovo već postoji prijedlog, ovome ja da ga dopunimo, socijalnu zaštitu radno sposobnih a nezaposlenih osoba. Znači još jedan prijedlog je da se ovi zahtjevi malo dopune i objasne jer mnogim ljudima možda nije jasna cijela situacija i brzo će stranica, zvanična web stranica nastati plenuma i da tu budu objašnjeni malo detaljnije, bar u nekoliko rečenica, svi zahtjevi. Zašto zahtijevamo, u čemu je problem i tako dalje. Treća stvar, tražimo da nam se ustupi prostor koji pripada instituciji grada Mostara za ovakva sakupljanja. Do tada nam u susret izlazi OKC Abrašević kao kulturna ustanova i centar mladih. Još jedan prijedlog koji mislim da je pravedan. Tražimo da se svi optuženi za paljenje koje se desilo oslobode svih optužbi jer to se moralo desiti. Da nije bilo paljenja, mi danas ne bi bili ovdje. Ali ono što želim naglasiti je da nastavljamo ovu borbu nenasilnim putem i to je jako bitno. Svako nasilje će se iskoristiti protiv nas, tako dalje idemo nenasilno. Ali ovi što su palili su nam napravili uslugu. Sad, ovo nisu prijedlozi, ovo je malo govora, samo što bih želio reći. Znači, želim pozvati sve stručne i obrazovane osobe koje se razumiju u zakon i u stanju su se profesionalno i volonterski baviti poslovima koji su pred nama. Također želimo njihovu pomoć i prijedloge o izmjenama određenih zakona kako udovoljavanje nekima od ovih zahtjeva koje smo podnijeli ne bi opet otišlo na štetu naroda. Znači da se izbjegnu manipulacije. U tom trebamo pomoć pravnih eksperata koji će raditi volonterski. I još što sam i na španskom sada pozivao studente, osjećam potrebu kao student i budući intelektualac da pozovem sve studente i intelektualce da se uključe u ispunjavanje svoje građanske dužnosti. Sad bih pročitao dva citata, ne znam hoću li stići sve, nema još dugo. Ali evo jedan citat od Noama Chomskog, ja nisam puno upoznat s njegovim radom, ali mislim da je čovjek intelektualac, a citat je na mjestu. Intelektualci imaju obavezu djelovati, a ne biti puki posmatrači događaja.
Moraju se uništiti institucije koje omogućavaju pljačku, a ne tako da se samo smijene napadnu pojedinci, jer će ga sustav izbaciti, a sam ostati netaknut. Evo mogu sad završiti, pa poslije ako budem mogao opet pročitat ću ovo ostatak. Hvala. Evo, nakon ovih divnih riječi pozivam sve vas na diskusiju. Jel neko želi preuzeti mikrofon? Dobro večer svima, posebno mladima. Ja mnogima od vas mogu biti otac i drago mi je što vi ovdje prevladavate. Ja sam Vejzović Edin, imam 55 godina, po zanimanju sam diplomirani ekonomista. Ovdje sam došao najviše radi vas, svoje djece nemam, ali imam sestričnu koja je već 3 godine diplomirani pravnik na Berovu. Diplomirao sam ekonomiju prije 31 godinu, znači u 24. godini, ko što će, ako Bog da i vas ovdje većina, završiti koji studiraju redovno. Bavim se jednim poslom koji nije sada tema priče, već želim da vam izrazim punu podršku. Ja sam i radi svog prijatelja Muharema tu samo od prvog dana i radi vas sviju, najviše zbog mladih. Slažem se sa svim prijedlozima i zaključcima koje ste sinoć iznijeli. Nažalost, nisam bio tu prisutan, ali vas u svemu podržavam. Poslije prvog zaključka koje ste donijela, to je ostavka vlade, dolazi drugi koji će, kad vam ga iznesem, biti po meni najvažniji, a odnosi se na svi u vas mlade. A to je, i molim vas da se on usvoji kao drugi prijedlog, znači, da. Znači, ukidanje svih radnih mjesta, državnih službenika i namještenika koji su došli u razne institucije bez konkursa, bez tendera. Svi ćete se vi zaposliti. Svi. Pozvao bi odmah na glasanje da skratimo proceduru. Odmah da vam kažem, ovo mi je najveća satisfakcija u životu. I drugi zaključak. Znači ukidanje diskrecionog prava svakome direktoru, svakome rukovodiocu bilo kakve institucije, od općinskog do entitetskog i državnog nivoa, da sa liste uspješnih kandidata ne izabere najboljeg, već onoga koje po njegovoj želji. Nikad! Dajem i ovo na glasanje. To mora usvojiti Skupština jer je to Agencija za državnu službu nelegalno donijela i to se primjenjuje. Ko je za? Ko je protiv? Dragi sugrađani, toliko za sada. Želim vam svako dobro i uspješan rad. Molim vas, osjećajte se slobodnim da dođete nešto reći. Izvolite. Evo imamo jedan prijedlog. Revizija diploma
To je najbolja stvar. Ko je za? Ko je protiv? Hvala vam lijepa. Dobro večer, građani grada Mostara. Ja sam obespravljeni, zaboravljeni branitelj koji imam 47 godina. Ja nemam nikakva prava, ni moji saborci, ni branitelji, nikakvih prava nemam u gradu Mostara. Ja sam Mumedin Tinjak. Nisam mogao sinoć doći, ja sam zdrav, hvala Bogu, zdrav sam po njihovim papirima, ali po mojim papirima nisam zdrav. Ja kad vam sad donio nalaze, ja sam 100% invalid. Ja nisam mogao sinoć da dođem jer me noga bolila, nisam stvarno mogao, imam i nalaze. I tražim da se u ove zahtjeve prema ovoj vladi da se uvrsti i moj prijedlog, a taj prijedlog glasi da se svim braniteljima koji imaju 0 primanja, da im se omogući da imaju i oni pravo na život i da dobiju neka sredstva u nekoj visini, ne znam ni ja, kao ne znam u što da se svrstam više. Jer mi nismo invalidi, nismo, šta ja znam, ne znam. Ja imam primjer, sve su kategorije obespravljene, ali mi smo, dragi građani, vjerujte mi, u jako teškoj situaciji i da ne bi sami na sebe ruku dizali, molim vas da me podržite i da uđem u zakon i u zahtjev i da imamo, znači, da nemamo nulu, da imamo samo osnovnu da preživimo. Ja toliko, hvala vam puno. Molim vas, ko je za? Ko je protiv? Usvojeno. Dobar dan, ja sam Dejan Kosanić, društveni aktivista i umjetnik. Imam jedan zahtjev koji će pomoći svima koji su učestvovali u ovim protestima, a obespravljeni su. Znači da se napravi fond solidarnosti kojima će se skupljati novac da se isplate kazne za koje su oni optuženi. Pa prije svega tražimo oslobađanje od kazne. Dijaspora se već javila da bi pomogla u tom formiranju fonda i zato bi zamolio da to uđe u zahtjev. Hvala. Ko je za? Ko je protiv? Usvojeno. Dobar večer. Ja sam Dunja Hrnjičić i ja imam jedan prijedlog koji je, ja mislim, vrlo bitan za sve građane grada Mostara i odnose se na sve. A to je da se preispita rad kantonalnog tužilaštva. Ali, molim vas, odmah ću vam reći činjenicu i dokaz radi čega. Većina stariji ljudi, građana našeg grada, a i mlađi, ja mislim i mladi su dobro upoznati, poslije Daytona, znači u miru, 30 ubistava u gradu Mostaru je bilo. Niko nikad nije ništa poduzeo. Svi ti predmeti leže u ladicama. Između ti 30, moj muž je 30, koji je prije 11 godina podmetnuta mu je bomba i stradao je. Sin teško ranjen. Znači, ja 11 godina obilazim tužilaštvo. Nikakve koristi nemam. Prošli sam put bila, znači svaki mjesec 11 godina idem. Prošli sam put bila, rečeno mi je, za to vrijeme 6 tužilaca se promijenilo. Znači sve ispočetka, ponovo. Glavni u tužilaštvu mi je rekao, pa šta ćeš, to je zastarlo, to je sad teško. Ne može se to zastariti, to su ubijeni ljudi. Radi se o ljudima, a ne o životinjama. Znači ti
da im konkretno postavimo zadatak da se rješavaju ta ubistva, 30 ubistava koji se desila poslije Daytona, znači u miru. Toliko. Da glasamo, molim vas. Ko je za? Ko je protiv? Hvala lijepa, usvojeno. Ja sam Tarik Žuljević. Ovo drugi put izlazim na ovome plenumu i sebi sam rekao da mi je ovo zadnji izlazak za govornicu na plenumu. Šta želim da kažem? Ovi protesti naroda što se dešavali, krenuli su iz Tuzle, bili su u Bihaću. U Bihaću su smijenili svoga načelnika Lipovaču i onda su rekli za nas su protesti gotovi, a nisu ni svjesni da poslije Lipovače dođe Bukovača. Mi smo tražili da se smijeni Ljubo. Poslije Ljube doće Mujo, nije bitno ko će doći. Znači oni su samo imena i ljudi svojih partija. Partije postavljaju načelnike, a mi isto tako ih biramo. To je prvi moj uvod. Drugi uvod je, stariji se toga sjećaju. Ja malo kroz knjige, bio sam tada dosta mlad. Neke 68. ili 69. godine bili su veliki studentski nemiri u Beogradu. Tada je Tito prepao se studenata, a čovjek se nije bojao ni Rusije, ni Staljina, ni Amerike. Tada je na ulice Beograda izašlo preko 20.000 studenata i članova njihovih porodica. Kada se pripremalo da se na te studente krene oružjem, na njihovo čelo je stao autoritet Veljko Vlahović, narodni heroj bez noge, koga su studenti podigli na svoja ramena i nosili kroz čitav Beograd. Tada je Tito pozvao studente na razgovor i sve se to smirilo. Znači, ovo je moj samo drugi uvod za ono što sam mislio dalje da kažem. U Mostaru je danas, po saznanju mom, 17.000 studenata. Koliko ih je u Sarajevu, koliko je u Tuzli, koliko je u Banja Luci, koliko ih je u Doboju, koliko je nezaposlenih radnika na birou, taj se broj ne zna, to je jedna masa. Ako još izađu i njihovi članovi porodice koji minimum 4 imaju, možete misliti koji je to pokret. Taj fakultet štanca diplome. Da bi nešto uradili studenti, ja ih sa ove bine pozivam da pruže ruku studenti univerziteta studentima sveučilišta, da studenti sveučilišta pruže ruku studentima Banja Luke, da se organizuju, da naprave svoj program šta žele, a vjerovatno žele zaposlenje, žele da urede svoje školstvo, žele da urede socijalno stanje u čitavoj državi, moraju, da bi svoje zahtjeve proveli, mi htjeli ili ne htjeli, moraju oni napraviti svoju partiju. Jer samo partija koju bi oni napravili, ti intelektualci od 20 do 40 godina starosti, a mi, ova generacija 50, što u onoj pjesmi kaže,
dali smo im posticaj, puhnut ćemo im da im jedra krenu i da osvoje sve ono što žele i što mogu. Jer ako toga ne bude, a samo se preko partija može nešto mijenjati i promijeniti, i svi ovi naši zahtjevi bez partije su gotovi, nula, jer će usvajati oni koji su na vlasti. Da li im odgovaraju? Ne. Zato se bojim da ne bude ona stara naroda sjaši murto, uzjaši kurto. Na kraju, pošto je 14. februar, dan oslobođenja Mostara, čestitam vam svima dan oslobođenja Mostara. Tada je bio jedan pozdrav: smrt fašizmu, sloboda narodu. A ja danas kažem: smrt nacionalizmu, sloboda omladini. Zamolio bi sve prisutne da ne puše u sali. Hvala. Prije nego iznesemo nove zahtjeve, volio bi malo da stanemo na loptu, jer nagomilat će se zahtjevi, a nismo i do sada našli nijedno rješenje. Nismo čak ni diskutovali. Pa volio bi da se vratimo na neke od sinoćnih zaključaka koje smo osvojili, da probamo da neko od vas ponudi neko konstruktivno rješenje, neki prijedlog kako bi ovo trebalo da se riješi. Mislim da je to poprilično važno, tako da ako se slažemo da se malo vratimo na to. Ja ću još jednom pročitati na brzinu zahtjeve koje smo sinoć... Nisam miš, ajde podigni. Pročitat ću još jednom. Znači, smjena vlade HNK, ukidanje finansiranja političkih stranaka iz proračuna, revizija privatizacije, to je vrlo važno, ja mislim, jer je toliko građana ostalo bez posla u Mostaru samo radi ti neki kriminalni privatizacijski poteza. Mislim da o tome svi ovdje imamo šta reći, pogotovo oni ljudi koji su izgubili poslove, da imaju neki prijedlog, mora imati neki prijedlog. Mislim, o tome sigurno razmišljaju već 20 godina, ako nisu ništa do sada uspjeli da smisli, onda... Utvrđivanje porijekla imovine, usvajanje zakona, oduzimanje nezakonito stečene imovine, izmjena izbornog zakona, novi statut grada Mostara, možda neko ima nešto da kaže kako bi on trebao izgledati. Evo, ako se neko javio, može odmah da izađe. Samo trenutak, znači, pošto smo pričali o studentima, ja bih zamolio sve prisutne, ako možete ikako da utičete, znači, na studente, na profesore i tako dalje, jer jutro su slani mailovi od dekana profesorima da se zabrani studentima da izlaze vani uopšte tokom demonstracija. A jučer je isto zabranjeno učenicima srednje škole na par mjesta. Pritisak se vrši, mislim, da. Ali očigledno zabrana, jel? Dakle, vrši se supresija sa svih mogućih strana, tako molim vas, djelujte i širite ljubav. Samo još jedna stvar, molim vas, ja ću pri završetku plenuma imam prijedlog jednog novog člana KO, tako da bi vas molio da ne odete, da možemo svi da glasamo, ali to ćemo na kraju, tako, samo toliko. Pa malo prije, kad sam se obraćao, ja sam rekao, znači, prioritet svih prioriteta, to je ostavka vlade. Gledajte, gospod, pratili ste događanja u ostalim kantonima. Da bi bilo šta mi svi zajedno odradili, znači, moraju dati svi ministri ostavku, na čelu sa premijerom. To je da vam malo, vi ste mladi, objasnim što se tiče izvršne, takozvane vlasti. A zakonodavna vlast, nažalost, vi, ako ima neko drugi prijedlog, znači to je narodskim rječnikom rečeno narod birao. Tamo, to je oni 30 poslanika u skupštini. Ali mi moramo vladu natjerati da dadne ostavku. Svatate.
onda ćemo mi nestranačke kadrove. Niko ne smije biti ni iz jedne stranke. Znači, sva ministarstva moraju biti popunjena nestranačkim kadrovima. Shvatate? I sposobni, nestranačkim i sposobni. I to da ne bude profesor geografije, ministar privrede. Da ne bude doktor, šta ja znam tamo, branitelja i tako dalje. Znači, isključivo vezano za svoju profesiju. Dobro ovo upamtite. Znači, moramo tražiti ostavku vlade. To je zakon svih zakona, prioritet svih prioriteta. Ostalo ništa, vidite da se ne može desiti. Onda ćemo mi birati. Možemo i mi predložiti gospođu Svetlanu Cenić ili tako dalje, jeli? Da ne karikiramo. Dalje, ovo što se tiče, malo prije sam zaboravio reći, što se tiče Agencije za privatizaciju. Moramo također, nek ovo uđe, gospodine Mušica, znači nek ide na glasanje. Smjena svih direktora kantonalne agencije, a to je Agencija za privatizaciju, to je najveći kriminal. Znači, između 10 i 15 milijardi vrijednosti KM-ova, svega je ta agencija imala 10-20 miliona koristi. Zamislite šta su radili sa certifikatima i tim. Znači, smjena direktora svih agencija i kantonalnog zavoda zdravstva i zavoda za zapošljavanje i Agencije za privatizaciju, smjena direktora svih agencija što se tiče kantona. Onda kad dođe do smjene, onda ćemo mi, ko bude to, ne mislimo u prvom licu jednine, znači pregovara sa Skupštinom. I mi ćemo postavljati ultimatum Skupštini, ako hoće da izglasaju, nek izglasaju, ako neće, nema ništa. To za sad, pa se kasnije javljati ako bude neke postavljati. Znači, prvi i osnovni uslov je zahtjev za ostavku vlade. To mora se izglasati. Vlada mora pasti da bismo bilo šta dalje poduzimali. A mi ne možemo protiv 30 poslanika koji su izabrani. To je zakonodavno tijelo. Ali ćemo mi onda njima postavljati uslove za formiranje nestranačke vlade. To je prijedlog. Da li ste za to? Molim vas samo da vam kažem nešto. Narod je birao. Narod iskida. Tako morate znati. To je tako. Sada vas pitam, ko je za? Ko je protiv? Hvala lijepa, usvojeno. Zdravo svima. Ne mogu reći da mi je baš ugodno govoriti pred ovoliko ljudi, ali pokušat ću biti kratak. Ja sam večeras ovdje čuo jako mnogo, ispričavam se, moje ime je Nino Zelenik. Ja sam ovdje večeras čuo jako mnogo zahtjeva. Ja moram reći da, iako smo svi mi ovdje došli gonjeni nekom potrebom za pravdom, jel? To nam je neki glavni, neka zvijezda vodilja, razlog zašto smo došli ovdje, da se mi ne smijemo prepustiti emocijama, nego da moramo biti izuzetno razumni. Dakle, mnogo zahtjeva koje sam večeras čuo, nažalost, dragi ljudi, to su više liste lijepih želja nego realni zahtjevi. Mi moramo poznavati strukture. Vi morate znati ako nešto tražite, od kojeg nivoa to tražite. Po meni osobno, ja mislim da bismo trebali ostati na gradskom i kantonalnom nivou. Ako želite tražiti nešto na federalnom nivou, moramo se uvezivati sa drugim plenumima. Ako želite Ako želite nešto tražiti na državnom nivou, ja vam mogu odmah reći da ja mislim da to možete zaboraviti. Dakle, jednostavno trebate poznavati da se ništa ne može donijeti, imate entitetsko glasovanje, svi znate kakva je situacija u Republici Srpskoj, prema tome pokušavam razmišljati više racionalno nego emotivno i mislim da je na državnom nivou malo što moguće promijeniti. Tako da mislim da ne bismo se doveli u situaciju da pomalo postajemo tragikomični, da nas ismijavaju oni koji bi jedva dočekali da mi izvaljujemo gluposti, da se držimo grada i da se držimo kantona. Da. Da ne bi bilo da samo kritiziram, ja imam i neke prijedloge. Što se tiče prijedloga statuta grada Mostara,
Ja sam još nekad na nekom papiriću razradio neki, hajde nazovimo ga dokument, imam svoj prijedlog kako se može riješiti problem statuta grada Mostara na veoma praktičan način. Međutim, to su 2-3 stranice teksta i sada vam počnem čitati, pola bi vas zaspalo, pola ne bi razumjelo. Mislim da bih htio bih, ako ste vi voljni, ja bi svoj prijedlog dao radnoj skupini koja vodi ovo, a onda oni kasnije to mogu ili tiskati ili dijeliti putem interneta ili bilo kako da ljudi mogu pročitati. Uglavnom završit ću. Htio bih samo još jednom napomenuti. Svi smo tu došli zbog neke potrebe za pravdom, ali nemojte dopustiti da vas emocije nadvladaju. Budite racionalni. Samo ako imate racionalne zahtjeve, racionalne ciljeve, ostvarit ćete ono što ste htjeli. Prijatno. Ćao svima. Ja sam Sanja Majić i pozdravljam vas sve. Mislim da je teško sad biti racionalan, jer je svima dosta svega i mislim da je ovo jedan ispušni ventil svima nekih par dana gdje ljudi mogu stvarno uzeti mikrofon i govoriti. Ja sam sad pravo uzbuđena. Imamo podršku Sarajeva, imamo vezu sa plenumom u Sarajevu, znači to je bitno. Napravit ćemo streaming, live streaming gdje će ljudi moći pratiti šta se dešava u Mostaru, znači radimo nešto i ovo je stvarno nešto što je uspjeh za sve nas. Ja imam jedan zahtjev i prijedlog da pozovemo medije, da korektno i fair izvještavaju o onome što se dešava i da su na strani građana i građanki i da ne budu partijski i da napravimo, možemo zajedno napraviti poziv, apel, jer mi smo ti koji ih plaćamo i da ne nazivaju ovaj bunt, ovo očajno stanje u kojem se svi nalaze, da ovo ne nazivaju nekim huliganstvom, jer ovo je previše stvarno, i da budu nama u službi, znači nas koji ih plaćamo, inače da možemo napraviti bojkot svih medija koji nas predstavljaju huliganima i stokom i bagrom i podcjenjuju nas. To je moj zahtjev i ako može da se to Ko je za? Ko je protiv? Usvojeno. Samo trenutak. Znači, čujem tu od nekih medija da im je dosadno nas slušati kako stalno nešto pričamo i raspravljamo. Ja znam da bi oni više volili da mi palimo i razbijamo jer su to za njih vijesti. A ovo što mi radimo ovdje na demokratski način, njima je to dosadno. Oni to nazivaju dosadnim. Ja bi njima poručio kojima je dosadno ovdje da napuste salu i da se nikada više ne vrate. Toliko. Hvala. Kad smo već kod ove stavke novinarstva, ja imam prijedlog. Možda se tim novinarima može ograničiti neko vrijeme boravka na ovom plenumu. Ne. Nije dobro. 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 To je samo razmišljanje. Dobro. Dobro, onda imat ćemo neku valjda stranicu na internetu, neki elektronički mediji na kojem ćemo mi pisati obavještenja. Sanja, ajde molim te dođi ovdje na mikrofon da te svi lijepo čuju. Ajde iznesi. Hoću na brzinića. Evo da dosađujemo još malo medijima tim nekim. Da ne zaboravim ja samo spomenuti, pitao sam ga momka, pošto on dobro razumije. Kaže da ovo možemo tražiti, znači nije na državnom nivou. Ko učestvuje u vlasti barem jedan dan, ima pravo, zamisli jedan dan, ima pravo 12 mjeseci na taj neki bijeli hljeb.
neko kaže kruh. Pa ja bih želio da tražimo, ko bi da se uklope u društvo, staće Garibi, 5.000 pa 12 mjeseci po 5.000. Da glasamo, ja eto predlažem da tražimo da im se to zabrani, da im se ukine to. Ništa, samo taj bijeli, šta ja znam, režavni hljeb i tu. Molim vas, alo, samo malo, molim vas. Ko je za? Ko je protiv? A ovo da znate, samo malo. Juče je to upisano, tako da znate. Molim vas, upisano je to juče, polako, samo malo. Onda dobro ne pazite ako niste u tome. Gledajte, molim vas, što se tiče medija, slušajte me. Mediji inače rade svoj posao, jel? Oni dođu na brzinu da odrade svoje i trka svojim kućama. Neće moći više tako raditi. Oni, ako će prisustvovati, moraju biti ovdje do kraja. Sa nama, ne sa njima. I moramo to riješiti i odlučiti. Ako neće, ne trebaju nam. Ja neću dugo, Fikreta Maksumić, znači za medije ovo vrijedi da glasamo. Mogu biti ovdje dok su nepristrasni. Znači ovo im je ispit. Čim pođu naopačke izvještava, zabranjuje se ovdje njima pristup. Da budu prisutni, toliko od mene. I tražim da se odmah glasa za ovaj prijedlog. Moment, imamo još, samo moment. Ne dopuniti nešto, a ne reći ne može ovako se raditi. Molim vas. Bubaš, Zdenko, jučer sam ovdje govorio i nisam imao namjeru, ali evo, na neki način sam izazvan. Kad sam bio srednjoškolac, moj profesor Miličević, profesor filozofije, naučio me šta je to demokracija. I to u jednoj rečenici. Demokracija je kad čovjek radi što želi, ali ne smeta onome kraj sebe. Dakle, ne ugrožava nikoga, ne mrzi nikoga, niti taj drugi njega smije ugrožavati. A tako sad i za ove novinare. Sramota je na neki profesionalac, bez obzira što je stranački opredijeljen ili neopredijeljen, jel ga stranka platila ili nije. Njegova profesionalna dužnost je da iznese istinu i samo istinu i ništa drugo. I nikakva ga sila niti može spriječiti da radi jedno niti drugo dok ne prekrši zakon. Bilo bi za mene, ja mislim, sramota da Forum zabrani novinaru da dolazi. Jer ćemo tako zabraniti svima. A što je ova, ne mogu se sjetiti imena, gospođica Sanja rekla, prestat ćete čitati njihovo, slušati njihovo, pa će onda oni na kraju trebati propast. Ako će ih slušati samo stranka što oni govore koja ih plaća, pa eto im stranku neki ih plaća. Pa neće ih slušati ako lažu. Ja vam mogu navesti toliko primjera i novina, internetskih stranica i šta ja znam što televizijskih kuća koje ja nikad neću pogledati, ni pročitati, ni uzeti njihovu novinu ruku. Hvala vam. Ja sam Mirsad Behram sa Radija Slobodna Evropa, pratim vas prvog trenutka. Ako ovako nastavite, neću vas više pratiti. Vi nemate pravo da ograničavate medije, nisu svi novinari potkupljeni, nisu svi pripadnici stranaka i vrijeđate me. To je jedno. Drugo, gospođice, vi nemate pojma o demokratiji. U demokratiji svak radi ono što hoće dok ne ograničava drugog.
Znači, vi ponašate se kao političari. To meni isto govore političari, određuju mi koliko ću ja sjediti na skupštini i hoću li je pratiti i šta ću pratiti i šta neću pratiti. Ako ste pošli stazama politike, ja odo sada. Hvala, prijatno. Dakle, nemojte, pazite ovo, ja sam malo dovoljno star da ovo mogu reći. Znači, kad su 90. godina rušili komunizam, optuživali su da se radi nepotizam, zapošljavanje rodbine i sve što drugo. Sad oni isto to rade. Vi padate u istu zamku, radite isto to prema medijima. Hvala, prijatno. Ja bih vam se zahvalila što ste nam skrenuli pažnju na to. Hvala. Ne možete vi nas nijako način ograničavati. A ako vam se nešto ne sviđa, tužite toga koji to uradio, preduzmite korake, nemojte samo pričati. Samo moment, molim vas. Ja ne znam koliko ih ima ovdje sada momentalno, ja samo vidim ovdje njega. Zato sam ja ovo rekao bio. Evo ima momak još jedan ovdje. Gledajte, toliko njih, a samo dvoje ovdje. Zamislite. Zato sam, evo, dvoje, troje, nije važno, jel? Ali kaže sad, zamislite koliko bi trebalo da bude. Izvolim. Dobro večer svima, ja sam Nikola Vučić, portal Tačno.net i Centar za kritičko mišljenje. Mislim da je potpuno suludo govoriti o stvarima da se medijima brani da budu ovdje, jer nećemo zar pratiti politiku u ime obitelji. Nećemo biti i oni. S tim ću završiti. Evo, pozivam sve da dođete u 19 sati poslije ovoga u muzički centar Pavarotti na tribinu Viktora Ivančića. Čovjeka koji je utemeljio, jedan od utemeljitelja Ferala, čovjeka koji se već 20 godina bori za ono što se mi borimo večeras ovdje. Hvala, moment samo. Čeka, molim, moment samo. Da idemo redom. Samo molim te. Ja sam samo htjela reći da nema potrebe za, ja znam da su emocije uključene i sve, ali ovo je rasprava. Mi svi griješimo i govorimo samo svoja mišljenja. Tu ste da ispravite, jeli, raspravljamo. Nema potrebe za ljutnjom, svađom. Oprostite, ovo je javna rasprava. Evo, Nino bi rekao nešto. Svak ima pravo reći za svoje mišljenje. Aha, niste. Pardon. Ovako, moram staviti, tu jer mi se ruke malo tresu. Dragi ljudi, nemojte se zavađati s medijima. Vama mediji trebaju. Bez medija mi smo sekta od 100 ljudi koji nešto mašta o ljepšoj budućnosti. Dakle, budite dobri s medijima, mediji su kao i svi ostali ljudi. Ima i režimskih, ima i dobri. Ja Mirsu znam, Mirsu je definitivno čovjek kojeg želite imati. Znači, ne možemo sebi priuštiti taj luksus da se zavađamo s medijima. Shvatite to, bez medija, ponovit ću još jednom, mi smo sekta od 100 ljudi. I opet vas ponavljam, malo manje emocija, malo više razuma. Samo jednu rečenicu također na strani gospodina Behrama, tu smo negdje malo Mirsat mlađi. Gledajte, iste mi je sekunde palo kad je gospodin Mirsa. Znači da ne upanemo u ovu zamku što sve ona govori. Nema veze kako će oni izvještavati. Znate dobro šta su radili u predstavničkom domu državnog parlamenta kad su rekli zabrana nevladnim organizacijama. Šta briga bilo koga, ko financira. Mi smo političari, niko na svijetu ne može niti iko od vas sigurno market dobije večeras ni od koga. Počeo od mene sigurno, sve prispita, znači rekao sam Vejzović jedini i od koga na svijetu sam dobio sad, znači došao sam prvog dana, dolazim i dolazit ću, pratit ću vas do zadnjeg dana, sad. Znači ne bojte upadati, nek izvještavaju šta hoće, nek budu koliko hoće, to je njihovo pravo, sad demokratsko pravo. Znači da nam se ne vrati kao bumerang. Hvala. Evo ja bih za kraj ove rasprave o novinarstvu, ove teme, pozvala još ovoga gospodina koji je čekao tu. Molim vas lijepo, zapostavili smo vas. I onda bih da završimo raspravu na ovu temu novinarstvu sad, pa da se vratimo na plan i program plenuma. Hvala lijepa. Ja sam sudionik ovih demonstracija koje su bile u Beogradu kao beogradski student i bio sam svjedok provokacija na ovakvim skupovima. Vidite koliko smo,
Srdarevićem sudim Zlatko, Radio televizija Mostar. Vidite koliko je sada energije i vremena proteklo na jednu inicijaciju koja je glasila, čuo sam da je nešto neko tamo rekao, novinar. Pitanje je li to novinar, je li to urednik, je li to kamerman ili neko ko radi za nekoga drugog. Znači, rasipamo energiju na nevažne stvari. Ovaj skup i svi drugi skupovi i sve ono što se događa u društvu bez novinara ne postoji. Nemojte ovako da se završi, da neko ubaci jednu inicijaciju negativnu i da se mi ovdje rasipamo oko glavne teme. Dosta je već stvari ovih dana urađeno u tom cilju da se skrene pažnja i na nacionalno i na ovo i na ono, samo ne ono što je suština ovih stvari koje se ovdje pokreću. Prema tome, ja ne samo da branim novinare, naravno pod uslovom da su oni profesionalci i tako dalje, nego mi je teško kad čujem neko toliko naivnu misao i riječ da kaže nama novinari ne trebaju. Nemojte to, bez novinara ništa ne postoji, ovo se nije desilo. Kao što ono nije se desilo kad se ne zapiše, tako isto tako i za ove printane, odnosno elektronske medije, ono što nije snimljeno. Ovo uopšte sad nije bitno za mene, koliko je bitno, čuvajte se svi provokacija koje će ovdje donijeti neko. Taj mladić koji je ovo rekao, nije on svjestan koliko u buru može nešto da izazove. Vidite, ovo je gubljenje vremena. Ja sam planirao da se obratim ovom skupu, to ću raditi ovih dana dok se pripremim malo. Tek sam prvi put da vidim šta se diskutuje i tako dalje. Nemojte mi ovo sada uzimati u obzir za ono buduće javljanje. Hvala velika. Evo, hvala, stvarno izvrsno. Evo vidimo koliko je bitna komunikacija. Samo ne znam jesam li na dobru stranu. To je taj komunikacijski most koji gradimo, vaše iskustvo i naša naivnost. Ja bih se vratila... Dobro je. Vratila bih se na plan i program, pa bih pozvala nekoga iz ovog inicijalnog odbora našeg. Feđa, Zdenko Bubaš. Možda da se vi isto osvrnete na neki plan i program i naše buduće neke točke rada, na organizaciju. Mislim da je jako bitno da se za sutrašnji plenum odredi tema. Da li će biti otvorena diskusija ili pod nekim nazivom, to sada možemo dogovoriti. Pa evo, ne vidim nikoga iz ovog inicijalnog odbora. Da li se vi slažete da odaberemo naziv teme za sutra ili da samo ove zahtjeve po točkama zahtjeva raspravljamo? Feđa. A evo, molim te, dođi za mikrofon. Evo, Nadir će nešto reći. Žao mi je... Evo, ajde. Ovo je znači moja kćerka, pa evo, prozvala me malo. Htio bih vam samo reći i u ime ovoga odbora koji je jučer izabran, da se mi još nismo kvalitetno sastali iz nekih opravdanih razloga i da će vjerovatno u buduće to biti kvalitetnije, jer mislim da se treba odrediti dnevni red i program obavještavanja ljudi, ovo što se govori o stranicama i niz drugih stvari koje bi olakšale, ubrzale rad i dobili na kvalitetu rad. Pa vas molim malo za strpljenje, posebno gospodinu Behramu koji se naljutio s razlogom i želio bih da to ne uzme za zlo. Eto, ja samo toliko.
Dakle, isto je u planu da se odbor sastane večeras, da se formiraju radne grupe, da se rasporedi ko će šta da radi. Dakle, malo smo u stisci s vremenom, stvarno nema se vremena jer smo na 1.000.000 strana razapeti, tako da pokušajemo da radimo što bolje, da se organizujemo, da se sve to tehnološki isto pokrije, da se odradi profesionalno, stvarno, da imamo šta ponuditi narodu i svijetu na kraju krajeva, jer ćemo ići na kraju, ako bude sve kako je isplanirano, da bude live 24/7, tako, sve otvoreno, otvorenih knjiga, vrata i tako dalje. Dakle, sticajem okolnosti sutra plenum mora da krene najkasnije u 3 i bit će dostupno, znači, prostorije do 5. Tako ovim obavještavam ljude u 3 sata. Da, u 3 ovdje. Protesti su bili najavljeni za 4, ja sad ne znam dok U stvari, evo Robić. Ja bih vas samo zamolio. Ja sam Robert Jandrić, radim ovdje u Abraševiću. Samo bih vas zamolio sljedeće. Vi ste diplomirani ekonomista. Mnogi od vas ovdje, najviše mladih, imaju određena znanja koja su nama potrebna da bi bolje formulisali ove zahtjeve i da bi ih realizirali. Jer nismo mi došli samo da pravimo spiskove zahtjeva i spiskove želja, nego da tražimo rješenja. A to možemo samo uz vašu pomoć. Dakle, molim sve vas koji želite da učestvujete u radu radnih grupa koje će tražiti, evo Nino Zelenika je predložio, znači dao je prijedlog statuta grada. Dakle, neće vjerovatno ovom koordinativnom odboru ovdje biti dovoljan samo papir. Neko će morati taj papir njima i predstaviti i objasniti zašto nudi koja rješenja. Morat ćemo konsultovati i drugo mišljenje, drugih ljudi, drugih pravnika, da vidimo šta i oni misle o tome. Dakle, svi vi koji želite da učestvujete, imate određena znanja koje želite da stavite u službu javnosti, u službu svih građana, molim vas, javite se ovim ljudima ovdje, dajte im vaše imena, dajte im vaše kontakt telefone, da vas zovu kad se postave sutra ove radne grupe, da vas zovu da zajedno radimo na konkretnim prijedlozima i konkretnim rješenjima i ne gubimo više vrijeme. Ja bih se zahvalio Robiju, ali ću vas nešto zamoliti. Trebamo dati jednu veliku podršku Josipu Miliću, kojeg su zatvorili, kojeg su izmlatili. Zato vas molim, u svim medijima, bilo kako, na koji način, protestujte što prije da ga puste i da bude sa nama ovdje. Molim vas, on je dobio degenek. I to dobar degenek. Zato pazite, slušajte me dobro, nemojte se plašiti nikoga. Oni su to o njemu radili, odavno oni njega traže, pošto on odavno traži prava. Zato molimo vas, podržimo ga. I u što većem broju na internetu tražite, pomozimo mu. Hvala. Dobar dan. Ja sam Alisa Akso. Ja sam samo htjela da se nadovežem na ovo vezano za profesora Milića. Naime, treba od MUP-a tražiti da nađu počinioce i da ih kazne. Je li se slažete? Ako to može da uđe u neki prijedlog da se što hitnije u stvari obratimo MUP-u i da mi tražimo da se nađu počinioci i kazne. To je moguće. Vjerovatno. Hvala. Molim vas, ko je za? Ko je protiv? Hvala. Ja bih uz vaše dopuštenje samo pročitao onaj drugi citat koji sam htio
također kao apel intelektualcima, ako se slažete. Znači, to je citat jednog hrvatskog filozofa, Borisa Budena. Samo sekundu. Nakon opisa kakva je trenutna situacija i u Hrvatskoj i na ovim prostorima sa intelektualcima, njihov muk i neučestvovanje, kaže: intelektualac je nešto drugo. Mi znamo točno kada i gdje se on rodio. Siječnja 1898. godine u Francuskoj, u jeku afere oko kapetana Dreyfusa, okrivljenog za špijunažu. Dreyfusa, pardon. Dan nakon što je Emil Zola teško optužio vojsku i sudstvo, pojavljuje se u istim novinama protest protiv povreda prava u procesu protiv Dreyfusa. Ispod protesta je više od 100 potpisa, među kojima su imena tada najprominentnijih pisaca i znanstvenika Francuske. Taj protest nazvan je u javnosti Manifest des Intellectuals. Moderni evropski intelektualac rađa se dakle ne samo u angažmanu za ljudska prava, nego i u otvorenom suprotstavljanju programaškoj, u slučaju Dreyfusa, antisemitskoj masovnoj histeriji. Pogromaškoj, pardon. Javna upotreba uma u aktu beskompromisne društvene kritike, to je dakle njegovo rodno mjesto. Angažman za javne interese, za povrijeđena prava i potisnute istine, kritički refleksivna distanca spred vlastitog identiteta, kulturnog nasljeđa i društvenih institucija, emfatična vjera u javnost senzibiliziranu za racionalnu argumentaciju, performativno proizvođenje te javnosti u aktu javne upotrebe vlastitog uma, sustavno poticanje kulture proturječja, otvorenost prema fenomenima masovne kulture, kao i stalno dovođenje u pitanje vlastite elitne pozicije, odgovornost za demokratski razvoj društva u cjelini, te i ovima bliske osobine. Hvala. Hvala. Jel imate... Ja bih se vratila na ove točke, na neku diskusiju, kao što je Robi rekao. Ako ima ko nešto za večeras reći na neku od ovih točaka, zahtjeva, neka izađe lijepo, molim. Nema niko ništa reći ni za jednu točku zahtjeva. Nekakva rješenja za ove zahtjeve. Za reviziju privatizacije. Za utvrđivanje porijekla imovine. Imate li nekakve prijedloge kako doći i ispuniti te zahtjeve? Evo, izvolite. Samo sekundu, molim vas. Pošto je situacija jedna takva, ne znam da li je ružna ili je lijepa, ali ovako. Sutra ovdje u 3 sata bit će opet plenum. A ko hoće neka dođe ovdje na plenum, pazite, ja bih volio da vas dođe više ovdje na plenum, a koliko može neka dođe sutra isto u 4 sata na Španski trg. Na demonstracije, prosvjede, proteste, kako već želite. Jer smo u jednoj takvoj situaciji, moramo pratiti i ove druge da i oni mogu raditi. Sve dok ne nađemo adekvatan prostor da možemo baš da radimo kako treba. Zato vas molim, oprostite, ali ovako se dešava. Ovo je jedan početak, ne znam kako nas razumijete, ali molim vas, shvatite nas. Ovo je jedan početak. Svi se spremaju za bilo što i imaju sve. Mi ovo sa ulice krećemo. A malo je ljudi koji su krenuli ovako kao što smo mi. Zato vas molim, razumite nas i shvatite nas. Hvala lijepa. Samo još jednom da pojasnim. Pa eto, moja malenkost ispaće neskromna, ali evo da kolegice samo kažem što se tiče, znači, privatizacije. Ne možemo ono s brda s dola, znači, kako sam rekao, zakon svih zakona, prioritet svih prioriteta, znači, mora vlada past, da mi budemo pregovaračka strana druga skupštini. Znači, vlada mora, jer
i u Unsko-Sanskom, Tuzlanskom, Sarajevskom, znači pale su vlade. Mora pasti vlada da bi se pojavilo. Rekao sam ovdje smjena svih direktora i od Agencije za privatizaciju, Kantonalnog zavoda za zdravstvo, Kantonalnog zavoda za zapošljavanje, jer to su legla korupcije, shvatate? Znači ovo što kaže kolegica, desetine preduzeća u HNK je privatizovano. Ja vodim jednu društvenu firmu, tu sam radio prije rata, da vas ne zamaram sa tim. Ja sam već 4 godine bez posla, ali čuvam državnu ili vrijednost nas, radnika, 12 koji smo trenutno uposleni, koja vrijedi cirka 1.000.000 maraka. Znači, ne dam tajkunima da uzme u to na silu. Neće uzeti, shvatate. Upamtite ime Vejzović jedin. Ako me nađete bilo gdje sa bilo kakvim šurovanjima, ja više neću dolaziti. Znači, mi moramo doći do svih ugovora o preduzećima koja su privatizovana na području HNK. Na koji su način privatizovana i koliko su ti ugovori o privatizaciji ispunjeni. Nisu ni jedan promil. To je 1000. dio, gospodo. Pa zato i je kriminal ovakav kakav se desio. To treba da vam bude jasno. Ali stepenica po stepenica moramo to raditi da bismo došli do svih ovih problema koje smo sada iznijeli i koje moramo riješiti u dogledno vrijeme. Ovo je tek početak. Grudva se je tek zakotrljala. Kad se pretvori u mećavu, mi moramo pomesti. To je to. Ako ima još neki nejasnoća što se tiče ekonomske struke, mogu. Ja volio da se i druge kolege pridruže i da možemo diskutovati. Intelektualcija i vas omladinu mnogo uvažavam, pogotovo ako studira slične fakultete i tako. Ja se izvinjajem. Ja ne znam tačno što sam rekao, imam neku kritiku veliku u vezi novinara, kao da sam rekao za novinare i za televiziju. Ja sam rekao za televiziju, dođu i odu, ali oni moraju prisustvovati ovdje, oni kažu da oni imaju još drugog posla. Ako je taj posao veći od ovoga što smo mi ovdje, pa ne znam šta, ja ne znam šta da kažem onda. Čak šta više kažu, eto nećemo te više ni pratiti. Ma ne mora me ljudi niko pratiti u životu. Niko. Nijedna televizija, niti bilo ko. Ja još nisam dao nikakav intervju bilo kojoj televiziji. Ovo da znate. A ovo što sam ja rekao, da li sam u pravu, vi kažete da li sam ili nisam. Dakle, ljudi, pošto je očigledno ovo izgubilo svaku smisao, ova rasprava o medijima i tako dalje, ja bi da zaključim plenum za danas, tako da ne bi, a mislim, protivno, ako neko drugi nema nešto još da doda, očigledno, ja mislim, pola ljudi je već otišlo, tako da, molim. Aha. Pazite, znači, ne možemo tehnički pokriti mi to na Španskom trgu. Mora se pokušati, ali to ja mislim da nije... Ja, samo malo, ja sam bio Mušetu rekao, znači, vi ljudi, niko vas ne obavezuje da dođete, da stojite. Morate izgazati solidarnost i na Španskom malo doći vamo. Molim. Pa, svakako, ali... Mislim, ima ljudi koji su već bili... Može li ovo trajati do 5 pa da se onda ide na Špansko? Pazite, samo malo. Na Španskom je bilo zakazano u 4, vi možete doći, ne moramo mi biti. Ako se pojavi ljudi, naravno da nećemo otići sa Španskog. Dakle, znači, poslije plenuma u 5 sati onda idemo na Španski trg. Oprostite još jednom.